Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali ikan mainan di sini. Wadidaw. Widih, ternyata mainan berlumpur teman-teman. Amazing. Hehehe, lumpurnya warna hitam. Widih, di sini ada keranjang teman-teman. Mari kita masukkan semua mainan ini ke dalam keranjang. Nanti kita bersihkan teman-teman. Wow, yang ini ada tangganya. Widih, keren sekali teman-teman. Wow, ada yang berdampak. Widih, yang ini berantai. Wadidaw, ada yang bersayap. Widih, ada mainan kecil teman-teman. Wow, ada mainan besar. Widih, ada yang berkaki 4. Wadidaw, double decker. Widih, sangat keren teman-teman. Wadidaw, ini yang terakhir teman-teman. Lihat teman-teman, semua mainan telah kita masukkan dalam keranjang. Saatnya kita bersihkan. Let's go. Lihat teman-teman, air bersihnya telah kita temukan. Saatnya kita bersihkan semua mainan ini. Wow, kita ambil ini dulu teman-teman. Wow, berkaki 4. Kira-kira mainan apa ya teman-teman? Wehehe, keluarlah Sepi betina. Wow, keren teman-teman. Taruh sini. Widih, ada apa lagi ini teman-teman? Wow, sangat berlumpur. Kita kocok-kocok. Wehehe, keluarlah lokomotif kereta api klasik. Widih, mantapnya. Taruh sini. Wow, ada apa lagi ini teman-teman? Kita kocok-kocok. Wehehe, lihat teman-teman. Keluarlah bulldozer. Widih, mantap sekali ya teman. Kita ambil lain. Wow, kita ambil ini dulu teman-teman. Kira-kira ini mainan apa ya? Kita kocok-kocok. Ulala, keluarlah palutar. Palu superhero Thor. Widih, kerasnya. Wow, gokil sih. Widih, ada apa ini teman-teman? Wow, sepertinya ini bersayap. Kita kocok-kocok. Wow, keluarlah jet tempur. Widih, jet tempur bapak tentara. Keren ini. Widih, kita ambil lain. Wow, yang ini ada tangannya teman-teman. Kita kocok-kocok. Wow, keluarlah Spider-Man. Yahoo! Widih, superhero laba-laba teman-teman. Wow, gokil teman-teman. Widih, ada apa lagi ini? Kita kocok-kocok. Wehehe, lihat teman-teman. Keluarlah bus double decker. Wow, keren sih. Widih, ada apa lagi ini teman-teman? Wow, yang ini ada tangganya. Kita kocok-kocok. Wow, keluarlah mobil pemadam kebakaran. Widih, keren sekali teman-teman. Berwarna merah, menyala bangku. Wow, ada yang kecil teman-teman. Kita kocok-kocok. Keluarlah bus Tayo warna kuning. Widih, mantap.
yang bersayap ini teman-teman. Widih. Lihat, keluarlah pesawat terbang. Asia kau. Mantap. Widih, ada yang panjang ini. Kira-kira ini mobil apa ya teman-teman? Kita cocok. Wehehe, yang ini bus telolet. Wadidaw, kerennya. Wow. Widih, ada yang beroda 4 ini. Keluarlah mobil balap warna merah. Wow, sangat keren. Widih, ada yang panjang teman-teman. Kocok. Wehehe, keluarlah kereta api cepat. Widih, cepat sekali kereta ini. Wow, ada yang besar. Kita kocok. Keluarlah bola Tsubasa. Widih, mantapnya. Wow, ada yang kecil ini teman-teman. Keluarlah ular piton. Widih, mantap. Ini yang terakhir teman-teman. Kita cuci yang bersih. Wadidaw. Keluarlah senjata api mainan shotgun. Gokil teman-teman. Oke teman-teman, semua mainan telah kita bersihkan. Saatnya kita bawa pulang. Let's go.